Muri zone Rukana, komine Cibitoke, hatunganijwe urukino rwahujije abakenyerarugamba, aho umugwi wa Kenyera Zigume n'umugwi Ipfundo ry'100,000 batanye mu mitwe mu rukino rwa gicuti. Ivyo vyabaye kuri uyu w'Imana, igenekerezo rya 27 Ndamukiza, umwaka w'2024. Muri ayo makuru turaza kubageza ko défilé yatanguje urwo rukino, twongere tubabwire muri rusangi ibirori uko vyari vyifashe. Kuri mikro muri kumwe na jewe Irankunda Ado Desire. Nk'uko narimeje kubivuga, kuri uyu w'Imana abakenyerarugamba bo muri zone Rukana bakoze umunsi mukuru w'abakenyerarugamba, aho muri uwo munsi mukuru bakoze igikorwa cyo gufasha abafise amikoro make, bongera baratunganya urukino rwahujije abakenyerarugamba bo muri iyo zone ya Rukana. Ivyo birori byatangujwe na défilé, aho abagumyabanga bari basidukanye n'iyonka muri ivyo birori. Nyuma y'iyo défilé haciye hakurikira intambo zitandukanye z'imigwi yo ngaho muri zone Rukana. Ivyo birori vyatewe iteka n'umunyamabanga w'umugambwe CNDD-FDD muri komine Cibitoke n'icegera ciwe, umunyamabanga w'ibiro muri komine Cibitoke, uwutwara umuhari w'abakenyerarugamba muri komine Cibitoke, uwutwara imbonerakure muri komine Cibitoke, ndetse n'abubahwa batandukanye bateye iteka ivyo birori, cane cane imvukira zaho nyene muri zone Rukana. Urongoye umugambwe muri zone Rukana, mu ijambo ryiwe ryo kwakira abashitsi, yamenyesheje ko naho zone Rukana ihana urubibi n'ibihugu bibiri, ngo umutekano ni wose, n'isashe ntiturika. Inzego z'umutekano n'abenegihugu muri rusangi barakorana mu guhagararira umutekano. Ati abagumyabanga bo muri zone Rukana barashima cane ko nabo babapfunyirije urugendo, bakaba bararonkejwe zone Rukana. Umukuru w'abakenyerarugamba muri komine Cibitoke asaba abakenyerarugamba gufata iya mbere mu guhagararira umutekano, ati kuko umukenyezi niwe ahura n'ibibazo iyo umutekano uhungabanye. Yabandanije ahamagarira abakenyerarugamba ko nabo bofata iya mbere mu kwitoza kugira nabo baserukire abakenyezi. Abakenyezi barashoboye, ntibitinye, bahaguruke nabo bitoze. Umunyamabanga w'umugambwe muri komine Cibitoke yafashe akanya arakira abateye iteka uwo munsi mukuru w'abakenyerarugamba bo muri zone Rukana, akaba nawe yahamagariye Abanyarukana gushigikira amahoro. Nyuma y'ijambo ryiwe haciye hakurikira igikorwa cyo kwinjiza abanywanyi bashasha muri zone Rukana. Umwe mu binjiye akaba yashikirije ijambo ryo gukenguruka ko babakiriye, akaba nawe yasezeye abahoze bamuhenda. Nyuma y'ico gikorwa haciye hakurikira urukino rw'umupira w'amaguru, aho umugwi wa Kenyerarugamba Kenyera Zigume n'umugwi Ipfundo ry'100,000 batanye mu mitwe mu rukino rwa gicuti. Iyo migwi yose ikaba yari igizwe n'abakenyerarugamba bagize imitumba ya zone Rukana. Umugwi Ipfundo ry'100,000 niwo watahukanye. watahukanye intsinzi, aho washoboye kuronka igitsindo 1-0. Abashoboye gutsinda bakaba baronkejwe ibahasha y'amafaranga 80,000, naho abatsinzwe bakaba baronkejwe nabo ibahasha y'amafaranga 75,000. Ibirori by'abakenyerarugamba bikaba byarangijwe no gukora igikorwa c'urukundo, aho batanze ibifungurwa ku bafise amikoro make. Reka ndabashimire cyane mwebwe mwese mwaduteze yompi. Kuri mikoro mwari kumwe na jewe Irankunda Ado Desire.